¿Qué tal? Bienvenidos a este programa en que estamos realmente de manteles largos, nuestro programa que se llama Miércoles de Entrevistas a Artistas, porque hoy tenemos a una cantante, pero de nivel internacional, que llegado a su punto vamos a platicar de eso, pero que nos representó a México y que ganó por nosotros a todo el mundo, incluido España. ¿Verdad? En ese momento que platiquemos de eso, nos vamos a saborear ese momento y hasta vamos a ver tu interpretación. Gracias. Imelda Miller está con nosotros, bravísimo. Hola, buenas tardes, ¿cómo están? Muchas gracias. Y entonces te voy a decir algunos comentarios, como por ejemplo que dice Cody Plastic, hola, saludos Cody. Peso Pluma pone una carita feliz de fiesta, que está de fiesta. Y dijo Cody, comenzamos, bienvenidos todos. Buenas tardes, abuelito, qué honor estar aquí. Gracias, nietecita, y qué bueno que nos acompañes. Peso Pluma nos dio 200 likes. Muchas gracias. Qué padre. ¿Cuántos likes? Qué amabilidad. Increíble, ¿verdad? Así es. Peso Pluma, increíble que esté con nosotros Imelda Miller, la gran cantante. Y bravo, dice Cody, y nos dio más likes Cody también. Esto lo voy a quitar para que nuestro traductor... Ahora sí, queremos saber más de su historia, así es. Vamos a comenzar la entrevista, si te parece, Imelda. Me parece muy bien. Y entonces la primera pregunta es de tu niñez, de tus orígenes. Sabemos que eres de Mérida. De Mérida, Yucatán. Del municipio de Tepcán. Tepacán. Tepacán. No. Yo nací en Mérida. Uh-huh. Mi papá y sus 6 hermanos eran bueno, no, hasta eso no sé si nacieron allá, pero ahí se desarrollaron. Eran de un lugar que se llama Tepacán. Tepacán es un lugar muy cercano, está como a 15, 20 minutos de una ciudad ya grande. Es una ciudad, cuando llegó, ¿te acuerdas? El papa que era el polaco. Ah, Juan Pablo II. Juan Pablo llegó, claro. y llegó a Izamal, a un preciosísimo convento que hay franciscano. Y tanta gente que fue, me acuerdo. Sí, ese es Izamal. Ya a 15 o 20 minutos máximo de Izamal está Tepacán. Entonces ellos se desarrollaron toda su niñez, su juventud entre Tepacán, Izamal y Mérida. Muy bien. Y digamos, tu abuelito se llamó Ramón Mezquita Rodríguez. Y era dueño de una hacienda, ¿verdad? No, tenía 3 haciendas enequeneras y ganaderas. ¿Qué tal? Entonces era una familia bien. No, sí estaban bien, la verdad, sí. Pero el tiempo fue pasando, mi abuelo muere, mi abuela muere primero, mi abuelito muere después, muchos años después, y bueno, tú sabes, 7 hermanos se peleaban por yo soy primero, hasta que una esposa de uno de mis tíos, o una de mis tías, se quedó con la hacienda de Poxeiná, y las otras nunca supe qué fue lo que pasó con ellas. Una se llamaba San Pedro Istumucuy y la otra no me acuerdo. O era San Pedro y la otra era Istumucuy y la otra era Poxeiná. Son nombres mayas. Ella se quedó, y yo creo que muchísimos años disfrutó de Poxeiná, y ella tenía una casa muy mona, muy bonita, de esas grandotas de corredores en Tepacán. Ahí somos la familia. Pero ¿y algún recuerdo de tu infancia? Esta familia vienen de asturianos, ¿no? Mi familia, el Mezquita Rodríguez, es de procedencia asturiana. ¿Cómo era tu infancia? ¿Cómo te la pasabas? ¿Ibas allá a la escuela, de tus amistades? En Mérida, sí. Mira, yo tuve una niñez un poco rara. Mi papá, después de que se salió de la hacienda, donde se desarrollaron ellos, encontró un trabajo en Chetumal, Quintana Roo. Yo tenía 2 años, o sea, yo no nacía cuando él se fue. Cuando yo cumplí 2 años, mi mamá agarró a sus niños y se fue a Chetumal para juntarse con mi papá. Y desde entonces yo pasé casi toda mi niñez la pasé en Chetumal, Quintana Roo, en Bacalar. A los 2 años mi papá estaba en Bacalar. Él siempre trabajaba en cosas de madera o en cosas de, ¿cómo se llama?, de chicle. Él era muy bueno porque, como hablaba maya,
perfectamente el idioma maya. Por eso, más que nada, yo creo que lo contrataban, porque toda la gente que trabajaba en los aserraderos y en los cortes de madera y todo eso, hablaban maya. Había mucha gente que era de el estado de Quintana Roo, todavía estaba muy silvestre. Entonces, necesitaban quien... Pero no solamente ahí, en otras partes también trabajó en la colonia Triplay, donde también estuve, ahí estudié el 4º año. En Chetumal estudié hasta el 2º año y ya nos fuimos a Mérida, mi mamá, mis hermanos y yo. Después llegó mi papá y puso una cantina. Que la gente que toma pues no debe tener cantinas, pues se las toma. Claro, pues y mi mamá siempre lo molestaba, te vas a tomar la cantina. Y bueno, se acabó el negocio de la cantina. Yo tendría unos 11 años. Se casó la última de mis hermanas. Fuimos 4 hermanos. Y yo me quedé de 11 años solita con mi mamá. A absorber toda la neurosis de mi mamá, porque pues tú sabes que un alcohólico siempre enferma a la mujer, o viceversa, si es la mujer, enferma al marido. Entonces, yo absorbí toda esa tristeza, esa frustración que mi madre tuvo. Sin embargo, ella siempre trató de hacerme feliz, de darme lo que yo quería, lo que ella podía, ¿no? Nosotros vivíamos cuando yo tenía ya 14, 15 años, mi papá nos mandaba 75 pesos quincenales. ¿Tú crees que con 75 pesos vivíamos mi mamá y yo? No, pues no. Sí. Bueno, yo me fui ya a mis 14 años, yo me fui a un colegio de gobierno. Había estado en colegios particulares, pero pues ya no se pudo. Ya cada vez mi papá bajaba más de categoría. Y bueno, su alcoholismo iba en aumento, ¿no? Entonces él no salía de la selva, siempre estuvo metido, y mi mamá ya no quería ir a la selva. Así es que realmente, pues ya todo lo que es mi adolescencia y partecita de mi juventud, yo las pasé en Mérida, Yucatán. Bueno, bonito, tranquilo, digamos que tranquila, estudiando y pues cerca de tu madre. Bueno, nunca fui una buena estudiante, llegué hasta 6º año de primaria. Padeciendo un poquito también el alcoholismo de tu padre. Así es. Bastantito. Y yo estudié un año en una academia para secretaria. En ese entonces, supuestamente era una buena carrera, ¿no? De secretaria. Y bueno, fui un año, no aprendí nada, pero fui la embajadora de ese año de la academia, la reinita de la academia. Qué bonito. Porque yo me llevaba con todo el mundo. Yo siempre he sido muy, muy dicharachera, ¿no? Oye, pues no pasaste desapercibida un año, pero pasaste bien notoria como debe ser. Entonces aquí vemos que dijo Peso Pluma, este tipo de artistas tienen una vida en el mundo artístico. Wow, claro. 68 años, amigo. 68 años de carrera artística. Y luego llegó Adly Guzmán. Fíjate que Adly Guzmán, que está aquí presente con nosotros, es de Monterrey, y se llama Imelda. Ah, mira. Y su mamá le dice, tú te llamas Imelda como la cantante. Muy bien, bravo, señora. Y tenía ganas de estar aquí y platicar contigo. Bienvenida, Adly, que es Imelda. Muy bien. Y ya está aquí tu tocallita. Saludos a tu mami también para que le comentes que ya platicaste con ella, con la que lleva el nombre tuyo. O tú llevas, mejor dicho, el nombre de ella, porque tú... Es más chiquita. Exactamente. Y dice... aquí estaban hablando de lo que tú dijiste. Y dice que... Imelda, dice, mi mamá también se llama Imelda. Así que no solo ella, las dos, fíjate qué maravilla. Y que ya vio en Wikipedia también Peso Pluma, ¿te vio? Y cómo no, sí es una artista que está en Wikipedia. Claro que ya es. Y no es por gratis, sino por su talento y por tantos años de estar aquí en la farándula, en el mundo del espectáculo. Dice Cody, qué bella y culta. Y dice las dos Imeldas. La Guzmán y la mamá dice, aquí andamos, muchas gracias, qué honor. Un saludote, un abrazo y muchas gracias por estar con nosotros. Ya saben que de pregunta en pregunta voy a leerles, ¿eh? Entonces ahorita vamos a pasar a la siguiente pregunta, que es, vemos que ya te trasladaste a la Ciudad de México y que de alguna forma te enamoraste,
con quien fue el padre de tu hija. Así es. Paco Müller, que él era artista también. Müller. Exactamente. Müller. Entonces, de él, un poco, ¿qué tipo de artista era y cómo fue, digamos, ahí tu relación? Y también supongo que fue tu entrada al medio artístico, ¿no? Un poquito. Cuando yo conocí a Paco, yo ya estaba dentro de eso. Yo empecé a trabajar en Mérida como cantante. Entonces ya después nos vinimos aquí un grupo de mujeres teníamos una orquesta femenina que se llamaba Copacabana, el conjunto femenil Copacabana. Nos vinimos aquí porque teníamos un contrato. Y después de ese contrato, ellas se regresaron a Mérida y yo no me quise regresar. Como mi madre no me dio permiso para venir a México, yo me escapé. Ellas me caucharon, pero estuvieron de acuerdo. Que no estuvo bien, pero bueno. Y yo ya no quise regresar porque yo quise quedarme a probar suerte aquí. Yo conocí a Paco desde Yucatán, desde Mérida. Y siempre fue muy amistoso conmigo. Entonces cuando lo encontré aquí, la verdad yo estaba pasando muy malos momentos. Porque yo tenía 17 años en ese entonces. Y la verdad es que, mira, yo me pasaba el día con una concha y un cafecito. No había comida, era todo lo que podía yo comer. Y la verdad, pues yo me cansé de esta situación y cuando Paco se atravesó, yo puse el ojo en él porque él tenía muchos contactos. Pero en realidad él no me ayudó tanto. No quiso, no sé por qué. Y bueno, pues después de que tuve a mi hija, ya me separé de él. O sea, vivimos 3 años juntos. Fue hasta poquito. Allá. Sí. Nada más el apellido, Müller. Sí, yo le pedí permiso. Este apellido me lo puso realmente el señor Manuel Gómez. Yo no sé si tú sabes quién es Manuel Gómez. Manuel Gómez es el que él manejaba el Patio, la Fuente, el Capri, el Maricel, todos los cabarets. Era cuñado de don Pancho Aguirre. Don Pancho Aguirre también era el dueño, o sea, la familia Aguirre, pero en ese entonces don Pancho era dueño de Radio Centro. Déjenme comentarles que el Patio era un centro nocturno el más importante de la Ciudad de México. Así es. Todos los mejores artistas pasaban ahí. Todos los mejores pasaban por ahí. Allá llegó, cuando llegó por primera vez, las 3 veces vino consecutivas Rafael. Aquí se hizo, o sea, Rafael era conocido más o menos. Había pegado 1 o 2 números de él, pero nada más. Pero cuando vino aquí al Patio, la verdad, fue cuando él se fue para arriba. Sí. Maravillosamente. Es extraordinario. En ese entonces yo me enloquecía con Rafael. Ah, sí. En ese entonces, sí. Yo nunca, como yo trabajaba con la empresa. Claro. Y lo conocías además, ¿no? En persona. No, bueno, no sí lo conocí, sí. Me lo presentaron. Alguna vez platicó conmigo, pero vamos, no éramos amigos, pero me hubiera encantado ser amiga de él. Y me caía muy bien, era muy sencillo, pero, muy simpático. ¿Dijiste que sí había sido amiga de Marco Antonio Muñiz? Bueno, eso es un poquito más adelante. Eso es más adelante. Llegaremos más adelante. Ya llegaremos al punto. Ya llegaremos a esas amistades. Y, o sea, muy amiga, ¿no? Entonces, digo, yo estaba enamorada no de Rafael, estaba enamorada del artista, pues, de la forma en que ese niño trabajaba. Cuando él llegó aquí, tenía unos 23 años. Era muy jovencito, muy bien parecido, y lo hacía muy bien, ¿verdad? Se expresaba muy bien, tenía esa gracia. Como siempre, es una maravilla este señor. Es una maravilla. Acaba de estar aquí, hombre, y yo no pude ir a verlo, me hubiera encantado verlo. Sí, hombre, todavía sigue. Lástima que no pude ir. Entonces, bueno, de él nada más obtuviste su apellido de Müller y una hija. Se le pidió permiso porque Manuel, el encargado de todos estos lugares, vivía con la hermana de Paco. Entonces por ahí se metió Paco y me introdujo con Manuel. Entonces ahí fue cuando yo empecé a trabajar. Que yo trabajé el Maricel, trabajé el Capri. Y ya cuando llegué al Capri, que no era tan malo, ¿no? Era un buen cabaret. Y siempre estaba lleno. Entonces ahí fue mi debut, ya más en serio. Y de ahí ya me pasó a un lugar que tenía él, que está donde está el Palacio de Hierro, de Durango. Ahí tenían ellos un nightclub, un centro nocturno, que se llamaba... no me acuerdo cómo se llama. Ya no me acuerdo cómo se llama. Pero era muy importante, trabajaba un orquestón, que era la orquesta de Mariano Mercerón,
Y bueno, tipo revista, ¿no? Como trabajábamos antes. Yo soy un artista que me fogué mucho porque me gustaba mucho cómo se llevaba la variedad entonces. De ahí yo, bueno, pero para ese entonces yo estaba trabajando por mi cuenta. Yo trabajaba el Teatro Iris, que actualmente es el Teatro de la Ciudad. A una esquinita, a espaldas del Teatro Iris, estaba el Teatro Lírico, que también era famoso. Y de vez en cuando me iba yo a un teatro que estaba en Garibaldi, no sé si sigue existiendo, se llamaba el Folies Bergère. Todos esos teatros yo los hice antes de entrar a trabajar con Manuel. Pero como que están al tanto ellos, y bueno, no me dijo que no, empecé a trabajar con él. Después trabajé en La Fuente, en fin, y también he trabajado en el patio, ¿no? Claro. Hicimos una temporada, por cierto, hicimos una temporada Marco Antonio Muñiz y yo. No más un fin de semana. Él ya no quiso trabajar conmigo. Dijo, no, porque me da mucho trabajo calentar a la gente. Después de Inés, te lo juro, te lo juro. Es que vengo calentada a la gente como en el 8º número. Sí. Está bien, no hay problema. Muy bien. Entonces, bueno, una hija tuviste de él que es tu hija. Así es. Y sigue y tu hijita. Sí, mi hija Patricia, claro que sí. Y también tienes nietos. Por supuesto, tengo 4 preciosos nietos. Muy bien. Que el chiste no es mío, ¿verdad? Bueno, pero ahí está la familia creciendo. Ahí va. Ya son nietesotes, no son nietecitos. Ya son hombres, mujeres, hombres. Qué bien. Ahora, vamos a ver cómo fue. Tenemos aquí ya lo del Festival OTI 73. Entonces, ¿cómo fue que entraste a este festival? Y ahorita vamos a ver el video de cómo ella ganó representando a México en el OTI, y le ganó inclusive a España y a Camilo VI en 1973. Van a ver este momento. Todo México la vimos y nos emocionó porque pues era nuestra representación de nuestro país. Y de ahí se hizo conocidísima, demasiado Bueno, conocida. déjame explicarte, antes de que Alegre Don María, que fue el número con el que yo gané en Brasil, antes de eso yo ya había dado varios éxitos, porque yo entré a la RCA Víctor. En 1967 se hizo mi primer álbum, salió en el 68, que se llama Una Noche No. Entonces esa canción ya pegó. Esa canción, curiosamente, no la quisieron tocar aquí en México los radiolocutores. No sabemos por qué. Que estaba muy fuerte. Bueno, es que no había salido Molotov en ese entonces. Entonces, la compañía mandó a Estados Unidos la canción y pegó en toda la faja fronteriza. Y después de que entró a la faja fronteriza, ¡pum!, entró a México y entró a otras partes. No estoy muy enterada de dónde, pero sé que pegó en Centro y Sudamérica también. Mira qué bien. Sí. Y es una canción muy sencilla, pero pues muy en esa época todavía no entraba de lleno la balada, el rock, todavía estaba el bolerito y las cositas así. Y Una Noche No es una de una noche no, yo las quiero todas. Esa era la onda. Fíjate qué bonito. Y la estuvieron tocando mucho en radio. Y esa fue la previa. Y después, sí, bueno, esa fue la primera. No, mi primer éxito yo lo grabé en el 63 en Discos Musart. Y fue un éxito, una canción que se llama Ojos Negros, Cielo Azul. Ojos Negros, Cielo Azul. Y una suave, es italiana esa canción, Occhi Neri, Cielo Blu. Después, ya estando en la RCA Víctor, di varios éxitos, como por ejemplo Voy a rifar mi corazón, Corazón Vagabundo, Amor de Pobre, Cuéntale, El Preso Número 9. Muchas canciones, que por cierto las puede usted escuchar en YouTube de la música, y también las puede usted escuchar en Spotify, y hay otras redes sociales que la tienen, pero no me acuerdo cuáles. Qué bien, qué maravilla, para que ahí la puedan oír. Sí, claro que sí. Dice Cody Plastic, dice, qué bella y culta. Luego dice la misma Cody, yo siempre he visto que cuando se nace artista en cualquier ambiente, ya sea malo o bueno, el destino se encarga de hacerle brillar. Claro. Bueno, le voy a decir una cosa, mi amor. Sí, el destino sí brillamos, pero al destino hay que ayudarlo un poco. Yo trabajé muy fuerte para poder tener un nombre en esta ciudad, porque tengo un problema, soy mujer y vivimos en una tierra de machos. Entonces, en cuanto sale un hombre como cantante, lo lanzan.
se va para arriba y las mujeres nos vamos quedando abajo, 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 abajo. Ese es el problema que tiene nuestro país. También nos dice Peso Pluma Real. Este es como el cantante Peso Pluma, pero es un nietecito que se puso el nombre así y real. Dice, con el respeto que se merece Imelda, qué bien se ve actualmente, muy guapa. Ah, muchas gracias. Y dice, ¿algún artista referente en su carrera? ¿Referente a qué? ¿Referente a qué? O sea, que ella le guste, que le haya influenciado. ¿Te Bueno, me refieres a influenció eso? mucho Rafael. Rafael. Y después cuando yo estuve en la RCA Víctor, tuve un maestro maravilloso que me enseñó lo que es la expresión corporal. O sea, cómo mover las manos, cómo Eso es pararme, muy bueno. cómo mover la cabeza en el escenario. Este no es un escenario, estoy con mi amigo. ¿Y tu maestro cómo era? Se llama Alejandro Jodorowsky. Uy, claro, conocidísimo. Ese fue mi maestro. No, hombre, pues y me dio con clases razón. una semana. Y en una semana yo agarré tan rápido las pescaste, cosas que me le montó pescaste. 20 números. Estaba contratado para montarme 5 números. Y me montó 20 números en una Qué semana. bien. Quería llevarme con él a Francia. Fíjate. Hoy Alejandro Jodorowsky, no sé si todavía exista, pero llegó a ser uno de los máximos directores del cine francés. ¿Qué te parece? No, maravilloso. Digo, tú lo debes de saber. Sí, sí me suena demasiado. Sí, sí, sí. Él era judío chileno. Claro. Fue el que puso aquí en México Zaratustra. Ajá, ¿Te fíjate. acuerdas? Sí, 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 conocidísimo. No, tú estás muy joven, no te Pero acuerdas. sí me suena el nombre Entonces me demasiado. quería llevar, pero me quería llevar como mimo. Porque vio que yo tenía mucha facilidad para manejar las manos. Entonces yo le dije, mira, Alejandro, yo te lo agradezco infinitamente, pero yo necesito cantar. Claro. Yo siento la música y un mimo no habla. Entonces yo me voy a sentir frustrada, castrada. Le digo, no, mejor no. Muchas gracias. Además estaba mi hija, estaba mi mamá, Claro. estaba mi sobrina que ya dependían de mí. Entonces no No se era pudo. tan fácil. No me iba yo a ir y a dejar a mi familia nunca. Muy bien hecho. Aquí nos dice Isel, que va llegando, otra netecita muy querida, dice muy bella y una carita feliz, y una carita feliz con ojitos de corazoncitos. Ah, para qué ti. padre. Y dice Peso Pluma que también están tus canciones en Apple Music Me y que podrá escucharlas ahí. Pues ojalá. Yo sé que está en varias redes Sí, sociales, en varias de estas. pero no tengo detectadas cuáles son Exacto. exactamente. Dice Cody Platic, aplausos para usted siempre. Muchas gracias. Y también nos dio Peso Pluma más likes. Y gracias WP. Y bueno, ahora vamos a ver el video que les platiqué para que vean el momento en el que Ya sé cuál. ¿Ya lo Ajá. tienes el video? lo van a ver ¡Ay, ellos. ¡Qué padre! El video de Aquel Alegre va María. También está en YouTube ese Sí, video, ¿eh? exactamente. Cuando quieran verlo, ahí está, fue cuando gané el primer lugar en Brasil En Brasil. con la canción así de es. Sergio Esquivel, Qué alegre va María. Justamente, el primer Neta. lugar de todos, eran todos los países, toda Latinoamérica y España, ¿verdad? Así es. Aquí lo pueden ver el título, OTI, para que lo encuentren. Dice OTI 73 México, Imelda Miller, Qué alegre va María. Y Hace bueno, 51 años. 51 años. Voy a mutearlo en lo que ven la canción para Bien, que no bien. se metan ruiditos. Gracias. Ahorita regresamos. Chequen qué maravilla. Y nos representó y ganó. Aquí está.
Bien. Qué padre, ¿no? Ya regresamos, qué hermoso momento. Y no tienen ustedes una idea que en la memoria de todos está, de todo México, porque esos... la OTI era el festival más importante de México. Y la No, OTI, era el festival más importante de Iberoamérica. De Iberoamérica. Y la Que eso OTI quiere decir internacional. Sí. OTI Internacional de Iberoamérica, de televisoras iberoamericanas. De todo Organización de Televisoras Iberoamericanas. Eso es lo que quiere decir, exactamente. Y entonces, pues, sí, fue súper emotivo, estábamos todos orgullosos y lo hizo súper bien. Aquí vamos a leerte algo de lo que pusieron en lo que estaban viendo el video, ¿eh? Y dice así, ajá. A ver, un segundito. Vamos a checar. Dice, desde un principio, ajá, dijo, dice, el cineasta chileno, todo un artista y un corazoncito Sí, del que claro, hablaste. claro. Luego vemos el video y se sorprendió Peso Pluma mucho, dijo que qué voz, muy, muy sorprendido, cantó Cody Plastic contigo, María María, y dice Cody Plastic, ¿quién escribió la canción? Sergio Esquivel. Sí, Sergio Esquivel escribió y se la regaló a su esposa Celia Bonfil. Entonces, la canción está registrada en autores y compositores a nombre de Celia, pero realmente escribió la canción Sergio. Sí, entonces dice aquí Cody, qué bella interpretación, Peso Pluma con razón ganó mucho talento y aplausos. Adlemi, wow, qué bella interpretación. Jos Eric, hola abuelito, bienvenido. Jos, gracias por acompañarnos. Cody Plastic, bravo, dice bravo. Y Peso Pluma, increíble y aplausos. Muchísimas gracias. ¿Adlemi se llama? Ajá. Ella se pone Adlemi, pero es la que es Hilda. Es tu tocayo. ¿Sabes? Adlemi es Imelda al revés. Eso sí lo hizo. Por eso lo hizo. Es Imelda al revés. Justamente por eso se puso Adlemi. Sí. Adlemi. Es que ella le gustó, dijo, me lo pongo al revés. Sí, pero es Imelda Surreal. No, pues sí fue súper emotivo, súper, nos llenó de orgullo a todo México. Y Bendito ahorita, sea Dios. Sí, estamos hablando de parejas en tu vida, que tuviste 3 parejas en tu vida, por así Nada decirlo. más. Pues no, Esposos, me casé 3 veces. 3 casadas, bien, por así Y decirlo, también formales. después tenía mis noviecitos también. ¿Por qué no? Exacto. Pero eran noviecitos. Pero 3, pues muy bien, ¿verdad? Excelente. Es que no hay que llorar la tristeza de que se nos fue un marido. Pues, ¿para y uno qué? de ellos, que fue tu pareja, también era compositor, ¿verdad? Estuvimos casados cerca de 8 años, Rubén Fuentes y yo. Él compuso Qué bonita es mi tierra, qué bonita, qué linda es. Sí. Y que escribió también Solitaria camina la viquina. Y también escribió, aunque esa canción no es de él, escribió su primer éxito de Rubén en arreglo musical, porque él era, aparte de compositor, era arreglista, sabía mucho música. Él escribió El son de la negra, y el de la madrugada también. Y era de madrugada cuando te empecé a querer. El arreglo, no la canción. El arreglo. Ni el son de la negra ni el de la Pero madrugada. fueron exitosos. Fueron exitosos con el Mariachi Vargas, porque él pertenecía al Mariachi Vargas. Tenía 17 años cuando él empezó a trabajar en el Mariachi Vargas. Y trabajó hasta que se murió. Excelente. Murió de 97 años. Oye, muy bien. Bastante. Él me llevaba a mí 17 años. Fíjate. Nada más. Porque pero es muy poco. Hay gente que dice que las diferencias de edades que no se pueden llevar. Tu primer pareja, el padre de tu hija, ¿cuántos años te habrá llevado? No, yo tenía 18 y él tenía como 63 ya. Para que vean ustedes. Pero bueno, la verdad es que eso no fue amor. Para mí fue conveniencia, porque pues, digo, el hambre es canija, ¿eh? Sí. Y más el que la aguanta. Sí, pero bueno, no fue así No, yo nunca me casé con él, ¿eh? Jamás. No se quiso casar conmigo, el canijo. No se quiso casar. Me dijo que no, que él no se volvía a casar con ninguna mujer. Entonces, cásate con un hombre, le dije. Ay, qué sangro. No. Pero ya después, y ya cuando nació mi hija, sí, quiso poner casa y todo. Y le dijo, no, muchas gracias, ya no quiero. Porque vivíamos en el cuarto de un hotel. Allá en las calles de Allende, entre Donceles y Tacuba, hay un hotel que se llama El Congreso. Ahí viví con él 3 años, hasta que me harté. Y yo ya trabajaba, me conseguí mi departamentito en la colonia Arbarte,
Me fui, me fui con vivía mi mamá conmigo ya. Yo tuve que pedirle a mi mamá que me echara la mano una vez que Paco y yo nos fuimos de gira a Centroamérica. O sea, fuimos Guatemala, San Salvador, Honduras y Nicaragua. Ya de Nicaragua dejé a mi niña de 3 meses, ya tenía a mi hija 6 meses y no la había visto. Dije yo, no, mi corazoncito palpitaba. Aparte de que un día me sacaron a Nicaragua a dar una vuelta por carretera. Y no me lo vas a creer, pero al ras de la carretera hay un volcán, se ve el cráter y todo. Eso me hizo volar de Nicaragua. Dije, ya me voy. Yo me asusté. Dije, no, yo ya me voy. No vaya Le dije a Paco, ¿sabes qué? Quiero mi boleto, ya me voy a ver a mi hija. Pero la verdad que me asusté con el volcán. Está muy feo. Sí, es como si nos pusieran aquí al Popo, a Don Goyo. Y a trabajar. A flor de piel, sí. A flor de tierra. Y aquí vemos que, a ver, aquí, ¿qué está pasando? Se nos fue. Ya estamos. Comentan lo siguiente, dijo Peso Pluma, tienes razón, hay que vivir la vida. Luego... Es de los míos. Dice Cody Plastic, que cómo ves a las artistas nuevas mexicanas. ¿Te gustaría colaborar con alguna? La verdad es que no veo ninguna. La verdad no veo ninguna. Artistas, lo que se llaman artistas... Sinceramente, no es que yo subestime a mi tierra ni nada, pero no hay una sola persona, ni hombres ni mujeres, que yo diga, qué bárbaros, como en la época en que yo surgí. No lo digo por mí, porque yo me fui forjando a través de los años, fui aprendiendo cosas, fui tomando clases de canto, clases de actuación, o sea, me fui preparando, porque yo no estaba preparada. Por eso, tal vez la vida, ¿ves cómo te digo? Que no es el destino, sino uno tiene que ayudar al destino. Dice Dios, ayúdate, que yo te ayudaré. Que yo te ayudaré. Y yo estoy muy pegada a Dios. Muy bien. En este momento llegó con nosotros también Estela Ambriz, que nos saluda. Bienvenida, Estela Ambriz. Tenemos hoy a una cantante muy querida y muy conocida, Imelda Miller, nos acompaña. Gracias por estar nuevamente. Ay, a ustedes, muchas gracias por la invitación, Armando, por favor. Abuelito. Sí, mi abuelito, me dicen abuelito. Ok, entonces vamos a seguir ya con el siguiente punto, si te parece. Digamos, después de ese éxito, de veras que fue abrumador y total, de estar en el primero de todos los lugares, como que algo pasó, que sí seguiste tu carrera, pero no con esa misma intensidad. ¿Tú a qué crees? Porque sí hiciste producciones, ¿verdad? Sí grabaste discos. Como yo tengo cerca de 50 álbumes, LPs. Fíjate. Y también tengo compactos, discos compactos. Todavía hay una compañía, la compañía que se quedó con el material, no me acuerdo cómo se llama esa compañía. Es una de las compañías grandes que está sacando discos todavía. Pues no me acuerdo cuál es, no me acuerdo. Sony. Sony. No? Sony tiene todo el material que puedan encontrar ahorita mío, es de Sony. Pero bueno, es de la RCA Víctor. Ahí fue donde yo di todos mis éxitos. Bendito sea Dios. Después estuve en otra compañía, Discos Continental, que también cerró, pues que lo que pasa es que aquí la piratería se acabó a las casas grabadoras. Yo no sé cómo le hacía. Por ejemplo, salía un disco de Luis Miguel, y antes de que saliera a la venta, sí, ya estaba en los piratas. ¿Cómo le hacían? Bueno, yo creo que los mismos empleados que trabajaban dentro de la compañía se robaban el material. Tendría que ser así, porque si no, pues, uno se mete a un estudio encerrado entre 4 paredes con músicos, o ya después de que se graba lo que se llama la pista, la orquesta, uno se queda solo en el estudio y graba la voz. Digo, no es posible. Entonces, ¿quién? Tal vez los ingenieros de sonido. Por ahí andaba la cosa. En alguien de esos. Y se acabaron las compañías disqueras. Así es. Sí, es cierto. Pues, en fin, lo importante es que has seguido, sigues, ¿verdad? Todavía un poco, algo. Ya trabajo poco. Pero pues sí, afortunadamente, todavía. Lo que pasa es que cuando la gente trabaja desde joven, yo empecé mi carrera a los 15 años. Cuando empezamos tan jóvenes nuestras carreras y trabajábamos durante tantos años,
es difícil. No me refiero solamente al canto, ni a la parte actoral, sino me refiero también a cualquier trabajo que usted tenga, ya no lo puedes dejar. No se puede. Yo me siento reguete triste cuando no canto. Me la paso cantando en mi departamento, ¿eh? Pobres mis vecinos, los atormento. Oye, aquí te hacen una pregunta, Peso Pluma. ¿Qué opinas de los corridos tumbados, estos que justamente... No, a mí no me gusta la música norteña, se lo juro. O sea, no le encuentro el chiste. A mí me gusta ver a un artista desgarrarse en el escenario como Rafael, como lo hacía Rocío Jurado. Y bueno, desafortunadamente le estoy mencionando españoles, pero también habían mexicanas que eran muy buenas. Por ejemplo, Toña la Negra era una sensación. Yo vi una vez trabajar a una señora que era intérprete de Agustín Lara también, que se llama Elvira Ríos. Que era un portento esa mujer trabajando, qué horror, qué lindo trabajaba. Y qué voz, tenía una voz gruesa. Sí, me acuerdo de ti. Grave su voz, pero qué bonita señora, qué bonito trabajaba. Muy bonito. Mira, aquí hay dos comentarios muy lindos. Dijo Estela Ambris que qué orgullo. Y hay dos mensajitos de Max. El segundo nos habla de las canciones tuyas que a él le agradan, pero vamos primero a la primera pregunta. Dice Max Starkenburg, habiendo sacado tantas buenas canciones y álbumes, nunca se cansa de siempre cantar los mismos éxitos. Es que no canto siempre los mismos éxitos. También canto cosas de otras gentes. O sea, canto Señor Amor, por ejemplo, que es de Armando Manzanero en la voz de Dulce. Me gusta contar Total, si me hubieras querido. Y esa canción yo tampoco la grabé. Entonces, sí, yo agarro también. ¿Por qué? Porque son canciones que no pasan de moda. O son canciones fuertes, como Total no pasa de moda. Y Señor Amor, aunque no es una canción muy popular, es una canción muy linda, muy hermosa, que vale la pena interpretarla. Esas son las canciones que a mí me gusta interpretar. A mí, si la canción es vacía, yo no la canto, no me interesa. Muy bien. Aquí dice el mismo Max, mis canciones favoritas de usted incluyen Viento, Tiempo, Luna y Sol, La oración de mi amor, Estoy rogándole a Dios. Ay, y mira Puerto qué lindo, Vallarta. Estoy rogándole a Dios. Pero casi nunca se escuchan, dice. Pero... Es que desgraciadamente, mira, en 48 álbumes LPs que yo tengo, desafortunadamente, no los... hacían antes un disco con 12 canciones. Y de ese disco pega una. Y agarran una y además... En un principio dije que vivimos en un país de machismo. Desafortunadamente, yo oía a César Costa, Alberto Vázquez, Manolo Muñoz, Enrique Guzmán, pero oía muy pocas mujeres. Aunque sí se escuchaba, porque Angélica María se escuchaba. Pero somos mucho menos número las mujeres que nos tocan por radio a los hombres. ¿Por qué? No lo sé. No me lo pregunto porque yo no lo sé. Sí, y antes más marcado, ¿verdad? Antes era mucho más marcado, ahora ya no tanto. Aquí... Yo hubiera querido nacer en la época de Shakira, por ejemplo. Te dice Isel que tus canciones nunca pasan de moda. Gracias. Las buenas canciones. Es que es música de los 70s. La música de los 70s fue de esa música que llegó para quedarse. Dice Peso Pluma Real que qué sientes de saber que ya siempre quedará tu legado en la historia. Todo el mundo tenemos ese sueño en la vida, digamos, de trascender, y poco lo logran, que usted lo ha logrado, que tú lo lograste. Bueno, yo lo he logrado gracias al público. Yo puse mi granito de arena, yo puse mi trabajo, mi canto, mi estilo, mi voz y todo lo que he estudiado, los puse en cada grabación. Desgraciadamente, nosotros no manejamos la música, o sea, nosotros no manejamos el disco. El disco sale y se manda a una disquera o se manda a casas grabadoras, pero primero tiene que pasar por una casa, no casa disquera, difusoras. Y allá ya dependemos de un programador o una programadora. Si ellos quieren, si les gusta, y si no les caes mal, te tocan. Y si no, pues ya chupaste faros, como decíamos antes. Los faros eran unos cigarritos sí, de los más corrientes. Cuando no había Marlboro,
la gente fumaba faritos. Sí, faritos. Cuando se acababa la lana, decían, vamos a fumar faritos. Por eso Pues ya chupaste faros. Chupaste faros de que ya te tocó lo más corriente. Muy bien. Vamos a pasar al siguiente comentario, a la siguiente pregunta, por así decirlo. Es un tema un poquito escabroso, que hablar un poquito de las adicciones del alcohol. Cuéntanos un poco tu experiencia en ese sentido. Bueno, desafortunadamente en mi época de juventud y todavía más adelante, porque yo estuve metida en el alcohol y en la droga durante muchos años. En el 1998, yo me separé de las drogas, pero y también del alcohol. Uh-huh. Y fíjate, yo dejé de beber a través de Alcohólicos Anónimos cuando murió mi madre en 1980. Dejé de beber 14 años. Después volví a beber, empecé a tener problemas, o sea, volví a tomar. Y actualmente hace 14 años que dejé la bebida, ya voy a cumplir, en el próximo año cumplo ya 15 años de no tomar ni una gota de alcohol. Yo no fumo, no meto pastillas, nada. Bueno, me meto las pastillas que me dan los doctores, ¿no? Porque estoy claro. A mi edad no voy a estar tan sanita. Soy diabética. Pero pues yo alejada total y absolutamente, y no me duele ni me pesa. ¿Qué hice para hacer estas cosas? Me empecé a querer a mí misma. Y en esa querencia que tengo hacia mí, empecé a querer a Dios. Porque yo, todo lo que tengo, todo lo que hago, todo lo que hice y todo lo que soy y he sido, se lo debo a Dios, las cosas buenas que he hecho. Las cosas malas, esas son mi responsabilidad. Qué bonito. Fíjate que ya estamos llegando a la penúltima pregunta. No, hombre, yo ya me piqué. Y sí, ¿verdad? Te voy a leer lo que dicen aquí hablando de este asunto del alcohol. Y dice, dijo, gracias a Dios, dijo Estela Ambriz, de que ya vas a cumplir 15 años. Sí. Y felicidades por su sobriedad, dijo Max. Gracias, muchas gracias. Éntrenle. Y dijo Cody, acérquense a Dios, niños, acérquense a Dios. Dijo Cody, me gusta mucho. La hija de la oscuridad, ¿será una canción? La hija de la oscuridad. Me llaman la hija de la oscuridad. Ni la luz del día me impide soñar. Es un numerazo. Esa canción la hizo una niña que tenía 17 años, venezolana. Tenía ciertos problemas, yo tengo entendido, no de drogadicción. Después los tuvo, se fue a Francia. Y en Francia ella se le pasó la mano un día y quedó como vegetal. Y ahí ya no sé qué fue lo que pasó, pero pues haya estado algunos años, ¿no? O al menos que le hayan metido la eutanasia. Le han aplicado la eutanasia, ¿no? Peso Pluma dice, lo mejor del alcohol es cuando lo tiras y tomas agua simple. Así es. Dice Cristina. Te puedes tomar tus refresquitos, hay tés muy ricos, cafecito. Cristina Dianey dice, sí, Peso, disfrutas más el momento sobrio. Así es. La verdad, sí. Y ahora estamos llegando, tenés relación porque hablaste de Dios y estamos llegando a la vida actual, que te quería preguntar cómo es tu vida actual y ahí nos puedes ahondar un poquito más. Mira, yo me paso metida en mi departamento, vivo con mi hija y uno de mis nietos, porque tengo 4, viven conmigo. Ellos se van a trabajar todo el día y yo me quedo solita con una gatita que es de mi nieto. Mi nieto ya tiene 41 años, no vayan a creer que está chiquito. Él es licenciado en gastronomía, chef. Tiene su restaurancito, trabaja con Uber y es muy chambeador, muy chambeador. Entonces yo me quedo solita todo el día. Ellos llegan como a las 10:30, especialmente los sábados, viernes, sábados y domingos. Y la verdad, pues me la paso solita, arreglando mi casa, haciendo faena. Yo me hago mi comida, porque me gusta prepararme a mí de comer por lo que yo como. Yo como mucha verdura, qué bueno. Mucho pollo, muchas... Es que uno fruta. Es lo que uno come, ¿eh? Uno es lo que uno come. Así es. Chique, qué bueno que cuides tu alimentación. Sí, hay que cuidarse. Yo soy diabética, entonces tengo que cuidarme muchísimo, ¿no? Pero no tengo una diabetes agresiva, bendito sea Dios. Nunca la he tenido. Y ahora menos, como que se me ha tranquilizado. Ya tengo casi 15 años que no 14 años tengo que no me tomo, que no me sube el azúcar, nada. Estoy de lo más tranquila del mundo. Gracias a Dios, qué bueno. Sí, bendito sea Dios. A ver, a este respecto, vemos que dicen lo siguiente.
Dice Estela, qué lástima que mi hermana no está viendo esta transmisión porque es súper fan tuya. Ah, pues la vamos a grabar para YouTube, luego la pueden ver. Va a decir Armando Larumbe entrevista a Imelda Miller. Claro. Y ahí la van a poder encontrar. Y dice Max, dice, ¿cuáles son las favoritas de las canciones que grabó? Mira, he grabado tantas canciones que cada disco vienen 2, 3 canciones que a mí me gustan. Tuve la gran suerte, bueno, yo la última, todo lo que salió en la RCA Víctor y que ha salido en otras compañías porque compran los materiales y lo que sale en Sony. Yo estaba casada con el director musical, artístico, pues, de la RCA Víctor. Estuvimos casados 8 años, que fue el compositor Rubén Fuentes. Yo aprendí muchísimo de él, y una de las ventajas que yo tuve es que a veces yo escogía mi música. O sea, no me la escogía un director, ni él siquiera. Pero claro, se las hacía escuchar a mis directores y les gustaban y me las grababan. También compongo. Eso cuéntanos un poquito sí, de en compones. el 78 yo tomé parte del Festival OTI otra vez. Gané un 7º lugar que a mí me agradó muchísimo porque yo competí con mi ex marido que ya nos habíamos divorciado, Rubén y yo, con una canción mía que se llama La Casa Extrañará. Esa la tocan en Spotify y la tocan en YouTube también. Posiblemente la tocan en las otras redes sociales. Qué bien. Pero es muy bonita esa canción. Sí, para que la oigan. La Casa Extrañará. Extrañará. Extrañará, claro que sí. Y el último punto es proyectos. ¿Cuáles son tus proyectos que tienes? Bueno, lo más próximo que tengo es el 10 de mayo. Exacto. Voy a trabajar es una cantina, pero es una cantina que está realmente en manos de nuevas gentes. El ambiente es bonito, no hay relajo, todavía no se descompone. Voy a hacer un showcito allá y espero que la gente nos vaya. ¿Por qué no dan la dirección de dónde vamos a estar? Sí, con mucho gusto. Se llama el lugar El Buen Trago. Eso. Es una comida el 10 de mayo. Así que los que vean ahorita o que los que vean la grabación, el 10 de mayo de este año 2024. Y es una cantina, pero pues es una comida especial para las madres. Va a ser comida especial para las madres. Está ubicada en Obrero Mundial 215, esquina Amores, Colonia del Valle. Y el costo con todo y que va a ser ya la comida y también el espectáculo y todo, 550. Así que está súper bien, incluye todo. Y les voy a dar... las bebidas, ni los refrescos, claro, ni las bebidas. Eso las bebidas, eso sí es aparte. aparte. Les voy a dar el teléfono para que lo tengan de Elia Ríos, que es con la que se ven... Elia. Los boletos, la entrada. Es 55 42 83 3053. Lo vamos a repetir. 55 42 83 3053. Entonces están cordialmente invitados para las reservaciones. Voy a leer algunos comentarios que aquí escribieron en lo que estábamos platicando esto. Y dice así. Peso Pluma. ¿Y algunos de sus nietos quieren ser artistas? No, ninguno. Dice Estela Ambris, ese ya lo habíamos visto. Dice Isel, ¿has escrito algún libro? Sí, se escribió. Bueno, yo no lo escribí, pero se sacó un disco que se llama Mi nombre es Imelda Miller, soy alcohólica. Habla de mi alcoholismo. ¿Un libro? Sí, ese salió. ¿En qué año? No me acuerdo en qué año. Pero se vendió bastante bien. Sí, fíjate. Creo que me suena, me suena. Hasta yo creo haberlo recordado. Luego seguimos para acá abajo. Que qué bueno que va, dice Estela Ambris, que qué bueno que va a quedar grabada la entrevista para presumirla. Perfecto. Y luego, se me movió aquí. Luego dice que sí recuerdan el libro. Y dice Cody, qué icónico haberla... que cuando competiste con tu exmarido, dice qué icónico haber competido esa ocasión. Pero él no entró dentro de las 10 dentro canciones de los 10, y bueno, la verdad es que yo considero que Rubén
es uno de los grandes compositores de México. Uno de los grandes compositores de México. Fíjate. Él hizo Sentir de pronto amanecer. Claro. Trararara, tani, tani, que la pusieron en una telenovela en la voz de Marco Antonio Muñiz. Mira qué bien. Muy bonita canción. No, el señor tenía muchísimas canciones, qué bárbaro. En este momento Sí, el que yo me haya separado de él no significa que yo voy a decir, no, es una... No, el señor era un señor compositor. Además, conocía la pauta musical, o sea, sabía música. Que hay muchos compositores que solo le rascan a la guitarra, pero no saben ni siquiera por nota, no saben las notas. Oye, yo escribo y yo no sé música. Claro. Yo siento la música. Y vengo de una madre que tocaba el piano por nota. Y aparte de eso, escribía versos. Entonces, de ahí yo me pegué mucho más tanto a la música como a los versos, ¿no? Por eso me gusta escribir. Bueno, ya últimamente ya no he escrito nada. Pero fue una época que sí escribí mucho. Van llegando tanto Eli Viejo como Alecita, que son aquí muy queridos en YouNow y tienen pues bastante fama. Y gracias por acompañarnos a ambos. Y también aquí vemos, nos saludaron y dice Cody Plástico, la Alecita, bienvenida. Nos dieron likes también, muchísimas gracias. Estamos ya llegando al final de la entrevista, pero llegaron, por lo menos, que bueno, para cerrar con broche de oro, que nos acompañen. Y entonces, pues, ya hemos dicho todo. Nada más faltaría decir algo más que quieras agregar y algo también más que ustedes quieran comentar antes de que nos despidamos. Primero tú, por supuesto. ¿Qué quiero decir? Bueno, yo les voy a repetir dónde voy a estar. Exacto. En agosto voy a estar en Cuautitlán Izcalli también. Porque me parece que va a estar Aida Pierce, La Pelangoche. O sea, es un espectáculo completo de cómicos, pero quisieron invitarme como cantante. Y bueno, yo encantada de la vida. Competir con esas gentes. No es competencia, es más bien... compartir. Es como que un grupo que hicieron también de Loti, ¿verdad? De quienes habían salido de Loti. No, pero tenemos un show. Nos hemos presentado 2 veces en el Auditorio Nacional a lleno. A lleno. A lleno. La última vez nos presentamos 15. Que no somos el grupo, pues. Estuvo Rocío Banquels, estuvo Enrique Guzmán, estuvo Cristal, Mario Pintor, Jesús Monarres, una servidora. Y la verdad fue una noche maravillosa, maravillosa. Fue el año pasado, en diciembre, hace unos meses. Muy bonito estuvo. Qué bien. Aquí están escribiendo algo y bueno, vamos a ver qué es, ¿no? Entonces, estamos esperando a ver si hay alguna pregunta. Mientras tanto, dice Estela Ambriz, dice, por favor... un saludo para mi hermana Silvia Ambriz Melo. Ya, un saludo pues, ¿para qué? ¿Cómo se llama? Silvia Ambriz. Para Silvia Ambriz le mandamos un saludote muy fuerte y cuídense mucho, ¿eh? Claro que sí. Cuídense mucho. Ajá. Sí. Bueno, quiero comentarles que por parte del programa le tenemos este bonsái de regalo. Ay, mira qué bonito. Vean, y me encantan los bonsáis. Es un pequeño detallito. Me encantan los... Uy, qué precioso. Lo pongo aquí para que lo vean ellos. Mira qué pero es está, tuyo, ¿ves? ¿eh? Aquí está. Chiquito. Pues se ve grandote ahí. Qué bonito, ¿eh? Está chiquito, pero este es un pequeño bonsái. Se ve como un gigante. Es una jacaranda. Y con todo cariño se la damos por haber venido y que es un honor. Ay, muchas gracias Armando, te lo agradezco infinitamente. Está ya sabes que además me disparó la comida, junto con su mamacita, que es una gente bellísima. Yo aprecio muchísimo, la quiero muchísimo a la señora Amparo Garrido. Sí, es un honor que hayas comido con nosotros, porque me dijo que tenía ganas de platicar con mi mamá y todo. Dije, pues vamos a comer una vez y se nos no nos habíamos reunido desde hace unos años que vine a pasar una Navidad con ustedes, ¿te acuerdas? Con mucho gusto, sí, no sé, que cuando quieras es tu casa también. Muchas gracias. Aquí te esperamos. Ajá. Y pues muchísimas gracias a todos de veras por haber estado. Quiero agradecer aquí, pues en particular la presencia de Alecita Correa, Peso Pluma, Cody Plastic, Juan Díaz, Isel, Bill, yo, Seri, Carmelita Galvez, Mireya, y todos los demás. Se nos llenó la casa, ¿verdad? Sí.
Así se nos va a llenar el buen trago. Así es, acuérdense que tenemos el día de 10 de mayo, que ahí la invitación, ojalá y podamos ir todos. Está en la Colonia del Valle, en Obrero Mundial, número 215, esquina con Amores. Y hablen, si quieren reservaciones, hablen. Si no, también pueden llegar, no hay problema. Pero sería mejor reservar. Es el día de las mamis. Exacto. Eli Viejo también nos dio likes y nos dice Estela Ambris, muchísimas gracias Imelda Miller por el honor de estar conviviendo contigo. Gracias a ustedes por aguantarme. Pues la mejor de poco más. De las suertes, Imelda. Muchas gracias. Y gracias te lo agradezco de veras muchísimo por haber venido. Se te estima mucho, es tu casa. Ay, gracias. Gracias. Ya lo sabes, muchas ya gracias. lo sabes. Muchas gracias. Y aquí estás cuando quieras, aquí tienes un lugar, por supuesto. Los amo. Muchas gracias a todos. Y Alecita dice que me perdió la entrevista, pero me da gusto, Imelda. Muchas gracias por el apoyo y por esa pero va a quedar entrevista, grabada. que No se preocupe. grabada para que la veas. Y dice Eli Viejo, Imelda, un placer. Gracias, igualmente. Muchas gracias Un a beso todos, para de verdad. Peso Pluma, que estuvo también participativo, muchas gracias. Y dice, A Peso Pluma, muchas gracias. Gracias. Ya veo que tiene muy buen gusto. Sí, dice gracias por regalarnos esta entrevista, Imelda Miller y Armando Belarumbe. Gracias de verdad también por haber estado todo el tiempo. Peso Pluma, nietecito, gracias. Igualmente un corazoncito para ti. Gracias a todos. Ahora vamos aquí a finalizar, pero gracias. Ya finalizamos. Ok. Estuvo rápida, ¿no? Sí. Digo, estuvo amena, pues. Aquí dejamos es que de tú eres grabar. muy amena.